Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avdive da nakratko ka družina amen panda jekhe bolestea ili panda jekhe načinea ili vrstaja taro sihr, sar so nabrojngjem, isi amen but vrste taro sihr kova so nabrojnen o učenjakija. Nabrojngjem sekoja vrsta taro sihr, dokazea taro hadisi e poslanikoskere sallallahu alejhi ve selleme, odova nane taro lično iskustvo e rukadžiengoro, ili nekoj čisto agjaar samo te vakerel peske deka postojnena asavke vrste taro sihr, nego namerno ko sekova video koristinaja po nesave hadisija taro poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, soske o muslimani džanela deka phandela imani sa ko adava koleske alo šerijatsko teksti taro kuranska ajetija ili te vakerav hadisija taro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Džanaja deka but manuša isi nasvale taro medicinska nasvalipe, kova soj tano potvrdimo te vakerav doktorencar, neli, medicinaja deka odredime bolestija, avena amenge medicinska, hem bašo odova o manuš ili o doktori te vakerav dela e manušenge ilačija, pišinela lenge ilačija, o manuša koristinena peske. Ali ko akava puti, ko akava kratko video mangaja te objasnina deka hem nesave bolestija da predizvikunena pes taro džinska napadija. Taro džina, koga isi džin upra ko manuš, nesave bolestija šaj te predizvikunena amenge hem ola. E akana. Dodeka i tano amende o džini šaj te predizvikunela amenge te vakerav nesave bolestija, ama da hem slučingja pes but puti, koga iklol o džini taro manuš, te kedel pe sa adala bolestija hem te iklovela adalencar, pa pala ko adava desingja pes amenge, te vakerav, ki jekh manušni, ki jekh džuvli. Sine la dosta ciste, medicinsko arakhlela ke deka isi la problemi adale cistenca, a podarja ka objasninem jekh hadisi taro poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, kova so ka povrzina le akale so vakeraja. Sine la ciste dosta, sine la bolke dosta e manušna. Na sine harica te vakera, počmingja psihički te perel i manušni tele, pa sarine mislingja od prvet kad i familija lakiri deka lake sebepi o nasvalipe lakoro, ingargje la ko doktorja, čače arakhlela ke deka isi la ciste hem isi la poremetuvajne, te vakerav, ko hormojna. Ali so desingja pes, desingja pes te pokušinel pes te čitinel lake rukija e manušnake. Gelem čitingjem lake rukija, hem iklilo izinea taro Allah te doznajna deka isi la upra peste zaljubimo džini e manušna. Posle mi rukija, elhamdulillah, Allaheske te bareke ve teala, o džini napuštingja lakoro telo, hem vakergjem, neli, sar so stalno da vakeraja, koga napuštinela o telo, te kedel pe sekova jekh nasvalipe, ako kergja lake nešto andre ki o lakoro organizam. Iklilo o džini, hem posle odova, me vakergjum e manušnake te džal te kerel peske ispituvajna, baš te dikha so desingja pes akana, dali adala ciste predizvikungja lake o džini, soske džanaja deka but puti ko džuvlja džanela pe adava te slučinel pes, a na stalno, na vakeraja deka stalno ako manušnenge iklile ciste, deka stalno tano taro džina, na, ma isi izuzetokija, isi situacije koga tano adava agjaar, adava mora te razlikujna koga keraja lafi bašo akava. Deka amen na vakeraja deka sekova nasvalipe taro džina ili na džanava so, na, nego vakeraja deka isi da nesavo nasvalipe kova so mukhena o džina. Geli manušni, kergja peske te vakerav ispituvajna, hem iklilo deka, elhamdulillah, Allaheske te bareke ve teala, šaj akava ka ovel tumenge čudno, ama iklilo o džini sa e nasvalipaja, hem e manušna na sine la više problemija ništo cistencar. Čak da o doktora čudingje pes. Elhamdulillah, Allaheske te bareke ve teala, kova so tano šafi, kova so mukhela šifa, leko e manušenge. Prema ko adava mangaja te objasnina tumenge, ko akava kratko video deka nesave bolestija avena amenge hem taro džina, koga napadinena amen, ili ajde te vakerav sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, posavena amen, agjaar ine, ali ki predaja e zbirkake ko Ebu Davud, rahimehullahu teala, zabeležinela hadisi taro Ebu Musa radijallahu anhu, deka o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme vakergja deka o taun, agjaar ine o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja, taun, vakerela, tano bolest kova so avela tumenge taro posajbe taro tumaro neprijatelja, taro džina. A bašo adava tumen zaslužinena šehadeti, vakerela o poslaniko alejhi selam. Znači, o taun tano bolest kova so avela tumenge taro posajbe taro tumare neprijatelja, taro džina, a tumen baši odova zaslužinena nagrada šehadeti. So mangela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem te vakerel amenge akale hadisea? O učenjakija harica kerena lafi poveke bašo akava hadis, ali amen siem kratko e vreme, taro 10 minuti a pobaro video našti keraja. Nakratko ka objasnina tumenge, Ibn Kajjim rahimehullahu teala ko Zadul Mead ili ki ahiretsko opskrba amende poznato, kerela lafi bašo akava hadisi harica. Hem vakerela, megju ko adava vakerela, but puti o doktora šaj te konstatirinen tumenge odredimo nasvalipe, vakerela, ali bizo te džanen o sebepi odoleskoro, ili koj angja odova nasvalipe. Adaleske vakerela, o medicinsko izveštaja odredime nasvalipaske, hem o hadisi e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem bašo ubod, bašo posajbe taro džina, deka adava bolest tano predizvikujmo, nane nešto soj tano kontradiktorno maškar peste. Soske, tu koga džaja ko doktori, o doktori doznajnela deka isi tut temperatura, isi tut treska, isi tut na džanava savo bolest, ama o uzrok odoleske našti te džanel, soske adava i tano duhovno nešto. Hem adaleske da, Ibn Hadžer el-Askalani rahimehullahu teala isto agjaar ni tumačinela akava hadis, hem vakerela Ibn Hadžer rahimehullahu teala, vakerela akava i tano dokaz te phanda imani amen o muslimanja, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, deka but nasvalipe da šaj te ovel amenge uzrok olengoro o džinsko napad ili o džinsko posajbe, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, deka ola kerena but bolestija o džina upra ko manuša. Ko džuvlja poveke, te vakerav, kerena, sar so vakerena o rukadžije poiskusna harica, neli? Vakerena deka poveke kerena lenge ko džuvlikane bukja, kerena lenge problemi. A o Allah najbolje džanela. Ali akava i tano amenge dokaz deka o taun, sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, tano posajbe taro džina ili predizvikujbe nesavo nasvalipe o džina. A bašo adava tumenge nagrada o šehadeti. To jest, ako te vakerav, predizvikungja amenge nesavo bolest o džini, hem amen preselinaja taro adava bolest, vakerela o poslaniko, mangela alejhi salatu ve selam te vakerel deka bašo adava mulem sar šehidija, ako prethodno siem muslimanja, neli, soj tano hem da uslov ko Allah tebareke ve teala. Hem adaleske da mora te džana deka ko rukije but puti ikljola deka, o rukadžije džanena akava deka but puti ikljola deka džini napadinela manuše te mudarel le, ki smisla te kerel leske razna bolestija, akana pred nekobor dive sine amen asavko slučaj, koga te vakerav, o džini izjavingja deka but nasvalipe kergje manušnjake ko lakoro telo, čak mangla te kerel te ovel dilini manušni, hem počmingja da i manušni te ovel nela psihička problemija. Ama elhamdulillah, Allaheske tebareke ve teala, kova soj tano jekh hem edinstveno gospodari, kova so pomožinela pe robon, iklilo o džini hem pala ko adava i manušni čačipaske da sine šukar. Pa but puti arakhlem sihrija garavde, džanena tumen, garavde sihrija, sar tano kerde manušenge te šaj te oven len ogromna bolke ko gradija, nekas ki kičma, nekas ko vogi, nekas ko pre, nekas ko vasta, nekas ko šero, zavisno sar tano kerdo o sihr, ali mora da te džanen deka postojnela odova ko islami, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme deka o taun ili vrsta taro bolest avela amenge taro amare neprijatelja, taro džina, a bašo odova amenge nagrada tano šehadeti, ako mulem taro adava, ako preselingjem, o Allah tebareke ve teala te arakhel. Mangaja akaleja nakratko te objasnina tumenge samo deka na mangaja te vakera deka sekova nasvalipe tano taro džina predizvikujmo, na vakeraja odova, ama mangaja te vakera deka nešto šaj, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, nesavo bolest te predizvikujnel pe hem taro džinska napadija. Poveke to vakerena o učenjakija deka bolke ko vogi, čira iklojbe, pa hem tela ko kaka da čira iklojbe, ko prepojna problemija, jako temperature, sa i tane vakerela adava, vakerena o učenjakija, nesave signalizacija deka nesavo udel da isi šaj te ovel taro džina. A na vakeraja deka nae adala da medicinska bolestija, adala tane medicinska bolestija, kova so na sprotistavinena pe e lafeja taro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Soske tu koga džaja ko doktoro, doktori vakerela tuke isi tu temperatura, soske isi man temperatura, sebepi akava, akava, akava. Ma koj predizvikungja adava bolest, e adava i tano više o pučibe kova so doktori ili medicina našti te doznajnen la. Soske o ka kel tuke ti temperatura predizvikungja la taro akava, akava, akava organi, avela tuke jako temperatura, ama koj predizvikungja adava ko adava organi? Halo, ama isi nesave duhovna bukja kova so i medicina adava našti te dikhel. Amen džanaja deka koj tane ko telo o džina e manušenge kerena razna čhojra, razna kombija, phirena amenge ko rat, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, ola dvižinena pes ko amaro telo, hem adaleske da trebela amen te ova oprezne hem te roda taro Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te zaštitinel amen olendar, te arakhel amen taro lengere keribe bolestija e manušenge, hem o Allah tebareke ve teala te arakhel amen te kotaro sekova šeri kova so ola šaj te nanesinen amenge. Odoleske oven pazliva, mangaja te vakera tumenge akale tikne videoja deka nesave bolesti ovena taro džinska da napadija, taro džinska posajbe, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, hem adaleske da trebela te ova oprezna, ne mora stalno te naveruna ko akala bukja, džanea te vakera, abe, naverunava me ko adala bukja, soske vallahi man lično sine man but, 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 but situacije ko manuša koga iklilo deka isi sihr kerdo ili nesavo džini upral lende tano, a ola prethodno naverunge ko asavke bukja. Trebela te verunel pes, na te čhive tuke non stop ki godi deka sian akalestar nasvalo sium me akana hem slično, na, amen na vakeraja deka sekova bolest tano taro džinska napadija, na, adava na vakeraja, ali vakeraja adava so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem deka odredime bolestija šaj te oven amenge taro džinska napadija. O Allah tebareke ve teala te arakhel amen. Vakeraja akava čisto te zapoznajnen tumen ko akala videa, sar so džanena, neli, šunaja amen, amen privatno da pišinena mange da, sar so džanena deka akala videa tane sebepi, elhamdulillah, te phrava harica amare jakha te dikha kaj siem, te džana so desinela pes amencar, soske jekh tano jasno, sar so živinaja amen životo, isto o džina da živinena asavko životo, samo so amen, elhamdulillah, arakhaja amen ma te mešina amen olenge ko sveto, a ola poveke mešinena pes amenge ko sveto, soske amen len na dikhaja, ola amen dikhena amen, pa molinaja Allahe tebareke ve teala te arakhel amen olendar, Allahumme amin. Nakratko tano akava jekh tikno objasnibe deka odredime bolesti avena hem taro džinska da napadija, trebela te ova oprezna, na vakeraja deka sa o bolestija tane taro džinska napadija, na, odova nane agjaar, isi amen medicinska da bolestija kova so Allah iskušinela amen, elhamdulillah, leske tebareke ve teala, ama baši opreznost te džanen deka šaj da džina te predizvikunen amenge nesave nasvalipe, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Oven oprezna, dovaja ko Allah tebareke ve teala, dajandinen ko Allah, hem prodolžinen anglal. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.